Baru-baru ini, sebuah akun gosip membagikan postingan soal Via Valen saat mengalami kejadian mistis, yang mana diterangkan bahwa momen tersebut terjadi saat sang pedangdut sedang berada di hotel. Dalam video unggahan akun gosip @insta.nyinyir, terlihat Via sedang berada dalam salah satu ruangan untuk merias diri. Yang mana pada saat itu seorang hairstylist sedang menata rambut Via. Dalam perbincangannya, Via terdengar seolah mengucapkan syukur karena ia tidak tidur di hotel tersebut. Diduga sikap Via tersebut terjadi karena tiba-tiba saja ia mendengarkan suara aneh. Dan sepertinya tidak hanya Via yang mendengarkan suara aneh tersebut. Pasalnya, sang hairstylist yang tadinya berdiri di samping Via juga ikut teriak dan berlari. Menilik dari kolom komentar, banyak netar yang mengaku turut mendengar suara aneh di video itu. Kebanyakan dari netizen mengaku mendengar suara tangis. Namun di sisi lain ada pula yang menyebut suara orang sedang menyindan. Netizen lainnya malah ada yang mengatakan mendengarkan seperti suara orang jatuh dari ketinggian gedung. Untung gak mungkin. Suruh kene ngono.